Ian 1997 yn draws mynydd Sir Feirionydd. Roedd Elis Humphrey Evans yn bugeilio ar y mynydd. Roedd o'n dipyn o farn, caru merched ar y bro. A sŵn ren afon brysor oedd yr awen iddo fo. Ond ar bore oer o Chwefror, daeth dyn o'r orfodaeth at y ffarm. Ac yn erbyn ei ewyllus, a parch ateb bob bach, i rhyfel roedd rhaid mynd bob yn cam. Felly ffwrdd â fo i Lerpwl i ymuno ar bataliwn, ffordd i fo i ymladd yn lle ffon roedd ganddo hwn, ac oedd o allan o'i gynefin, allan o'i fro. Ond roedd cadw pen ar bapur yn rhoi rhyddid iddo fo. Ac as oedd y swyddogion a'r sarjant yn gweiddi yn ei glyst. Am barddoni'n iaith y nefoedd, yr holl anhegwch, ei awen oedd yn gryf a byw yn dyst. Felly penaf yn ei hogiad a chi'n barod ac yn iach, i wylio i wlad arall a cwffio dros eich gwlad. Mae'r gyna yn eich dwylo a mae'r gelyn ochr draw. Peidiwch a'ch hyrfu, gewch chi fedal yn eich llaw. Bennaf am arnogia yn y bosib, yn gawl o emosiyna a hiraeth yn y pryd. Mae'r brwydr ar fi'n cychwyn, brwydr mwy ar byd. Fe ddaw o hyn gofynwydd, rhy hwyr mae rhaid i fynd. A mewn â nhw i'r hyn llef o ffrwydriadau, mwg a gyna gwyllt. Lle lladdwyd Elis Evans, nos cap yn ifol, ma'n colli gwaed yn sydyn. Neb yn disgwyl ble mae'r cymorth, mae pawb yn symud ymlaen. A fan o ar ei linia yn ei ddyrna dim ond pryd, meddyliodd am ei gartra yn draws mynydd Sir Feirionydd. Ni glywodd mwy yr arfa na sŵn y tanci a trwm, dim ond sŵn ren afon prysor yn canu yn y cwm.